Kriminalidad iti Baguio City iti umuna apaset ti agdama atawan ngimmato. Nupay kasta awan tinelista a kaso ti murder ken motor napping. Bimabamat lang ti kaso ti panagramas iti umuna akagudwa ti tawon. Adda detalye ni Brigitte Marcasi-Pangosfian. Ngimmato iti 16.5% ti crime incident iti Baguio City manipud April 1 nagingga July 22, 2026. Kalpasan na na-record iti 240 a kaso. Nangadngato no idilig iti 206 a kaso a na-record da iti kapada panawan iti napalabas atawan. Manipud iti 240 a kaso, 70 ti index crime bayat a 170 ti non-index crime. Sigun iti BCPO, ti pakabuklan na sitwasyon ti krimen iti syudad ket impluensya ti non-index crimes amang ipakpakita iti nasustinir apan nakipatungpal ti special laws iti syudad. Ngimmato matlang ti focus crimes iti 32 a kaso, kalpasan na nailista ti 110 a kaso ita atawan, nangatngato no idilig iti 78 a kaso a nailista iti 2025. Iti baet ti panaggato dagiti nasa o a kaso, sumagmamano kadagiti seryoso a krimen ti bimaba. Kas iti murder ang nagtalinaed kas zero incident. Nagbalin lang nga zero incident ti motor napping ita atawan, manipod iti 3 a kaso a nailista ay dinapalabas atawan. Bimaba iti 50% ti rape cases, kalpasan na nailista ti 7 a kaso ita atawan. Nabababa no idilig iti 10 katupat a kaso idinapalabas atawan, iti kapada a panawan. Indawlawag ti BCPO a resulta dayto iti nairtengan a police visibility ken intelligence-driven operations na pairtengan nga anti-criminality campaigns ken koordinasyon iti komunidad ken partner agencies da. Sigun pay iti BCPO, ti agtultuloy a panagbabadag iti seryoso a kaso ket mangipaspasimudaag ti epektibo ken aktibo a law enforcement ken crime prevention initiatives ti opisina. Kabayatan na, bimaba iti 2% ti crime clearance efficiency, bayat a bimaba iti 5% ti crime solution efficiency iti syudad, manipud April 1 agingga July 22, 2026. Sigun iti BCPO, ti panagbabakot gapu kadagiti kaso a manarimaan iti investigasyon, ken dagiti krimen nga kasapulan iti naan-anay a panawon para iti pannakabukal ti kaso. No pay aday ti panagbaba, in panamnama ti BCPO ti agtultuloy apan nakapairteng ti investigative efforts da. Babaan iti regular case monitoring, napatibgar nga evidence gathering, ken naingat a koordinasyon kadagiti prosecutors ken masiknan na stakeholders para iti napartak a resolution kadagiti mairip-report nga insidente iti opisina da. Kabayatan na, impanakalmo ti BCPO ti kinaawan ti na-record a kaso ti panagtakaw iti syudad iti muna adwa alawas ti Agosto. Gapo iti dayta, bimaba iti 40% ti krimen iti syudad no idilig iti kapad a panawan iti napalabas a bulana. Sigun iti BCPO, resulta dayto iti epektibo a law enforcement. Napapigsa technological security, community partnerships ken interventions nga ipatpatumpal da. Brigitte Marcasi-Pangosfian para iti Pagilian.